Witajcie w następnej degustacji, tym razem piwo z browaru By the Horns Brewing z Londynu i nazywa się West End Pils. 4% alkoholu i jak tu piszą, jest to pilsner w czeskim stylu, uważony z czeskim sazem i amerykańskim centenialem. Proszę bardzo. W składzie woda, słód jęczmienny, pszenica, chmiele i troszcze. No i czemu nie? Czemu nie? Fajna puszka. Tu jest jakieś zmechanizowane serce. Nie wiem co to, ale mamy piwo. Piwo z daleka wygląda na klarowne. Natomiast pływają tutaj takie małe wafosle. I z bliska rzeczywiście jest niefiltrowane, lekko zamglone. Piana niewielka, za to drobno pachnieżykowa, natomiast zdążyła już upaść. Ale była niewielka. Tak jak i aromat. Niewielki. Troszkę słodowości, troszkę masełka, ale taka niewielka nutka. Troszkę takich cytrusowych akcentów. Całkiem fajnie, tak odświeżająco i zachęcająco do nabrania pełnych ust piwa. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Bardzo przyjemne, lekkie piwo. Słodowość nie jest zbyt duża. Mamy fajną taką cytrusową otoczkę, troszkę zestów, bardzo fajnie, i na to wchodzi goryczka, która narasta i narasta. I jest taka ziołowa, no i nie ma kontry słodowej, która by ją trochę przydusiła. I dusi tą słodowość. Także jest coraz większa i większa. I dosyć długo, powoli opada. Przyjemnie, gdyby aromat był na takim samym poziomie jak goryczka, no to piwo byłoby super. Jaka tu jest data? No kurna, data jest jeszcze rok. Także aromat powinien być super. Natomiast nie ma go zbyt dużo. Ale i tak piwo jest bardzo fajne. Rzeczywiście niesamowicie pijalne, odświeżające. Fajny taki czysty profil. No mogłoby być więcej aromatu. Słodowego i chmielowego. Ale ogólnie jest przyjemnie. Piwo jest łatwo dostępne, bo pojawiło się w Lidlu. Także można je spróbować. Chyba warto. Bo mnie to piwo się podoba. Mam nadzieję, że ta recenzja tego piwa wam się podobała. Także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwonku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie kanału, tak że będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. No przynajmniej mam taką nadzieję. Wasze zdrowie. Cześć.